Hai hino norokno ang tini obo songmani phunuknai akran bai. Omo hwnkhe bono mosola rok khai paijak, omo hwnkhe khe mukhumo awandru songwi tongo, awan riyakho. Tei chwng tabuk thok tungwi tongo, thok rwnai. Thok rok rwnai, tabuk mosola rok rwnai. Kham tamo kwkhajak. Hwnkhe oro kuda akran rwi cherinani. Akran rwi cherina khe akran oro jaga khai piyaj rwnai. Piyaj rwnai. Oro piyaj kwchak tondi, akran yang side khe kwchak piyaj rok rwdi. Piyaj rok kwchak kwchak wngya sa. Aboni pore tei baad baki mosola rwgano. Mosola mane norok kuno aswk kwrwi moso, hasing tei twi. Kuphur wngkha khe tamo khe khajakno rwnai. Omo hwnkhe ang pore omo mosola rokno mix khlai kaham khe. Tei mukhumo awandru, mukhumo aro awan rwnai. Awandru phuru khe kisa dorwi tondi. Tei awan budul budul tongkhe. Kaham khe ready wngkha, tabuk mungkha se wngkha. Hambai.